Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Dzana tikumbukira kuti a president a dziko lino, President Lazarus Makathi Chakwera, anapita ku nyumba ya malamulo kapereka State of National Address. Mene muja munakambidwa zinthu zambiri zimene boma la MCP lachita. Zina mwa izo ndi zimene anthu akukamba pano kuti sizinachitike. Ananena mmene muja kuti amanga nyumba 18 za polisi, momangidwa zipatala, zinthu zina zoti sizinayambidwe nkomwe. Nde apa tikuyamba kubweresa zinthu chimodzi mwa zinthu zimene zinanamizidwa kuti zachitika. Nde apa tili ku Nsanje ku Malaka kumene kumanenedwa kuti kumangidwa nyumba 18 za polisi. Nde uyu ndi Nthandamwezi Nkhumbanyiwa amene akufunanso kuyimira ku UMP ngati shadow MP ku Nsanje kumeneko. Komanso ndi munthu amene wakhala ngati advocate kwa nthawi yayitali wa Lower Shire area. Iyeyo amayankhula mavuto amene amakumana nawo anthu aku Lower Shire, wakhala akumenya nkhondo imene kwa nthawi yayitali. Nde iyeyinso atamva kunena kuti ku Nsanje kumangidwa nyumba 18 za polisi, anathamangira komweko kuti akazionere konko. Koma izizi ndi zimene iyeyo wapeza. Komwe ndili kuno ndili ku Nsanje ku Malaka, komwe a president anayankhula kunena kuti amanga manyumba 18 a polisi. Komwe ndili pano ndi pamene pakumangidwa manyumba 18. Musana yathu a president ananena kuti amanga osati ndikumanga iyi. Ne background yomwe mukuona kumbuyo kwangayi kunoko kuli ma foundation chabe, kunoko kulibeko manyumba amene amatizidwa, koma manyumba awa ali pa foundation level. As you can see, tinacheza pawiri pang'ono information imene tinapeza ndionena kuti this project inaperekedwa November and panali ma delays a zinthu zina zitatu, planning ndi akuti location chali chizungu. Komano nkhani ndionena kuti zomwe zakambidwa musona kunena kuti kuno kwamangidwa manyumba 18 kulibe. Koma nkhani ndionena kuti this project yayambidwa December, kuli foundation yokha kuno kulibe nyumba yomwe yamangidwa. Ndimafuna ndikumbutseko zinthu zina kunena kuti nthawi zina chilungamo ndi bwino osamanama. Ndipanga blame cabinet chifukwa chonena kuti kuno kwakhala kubwera nduna zosiyana-siyana for past 2 weeks ku Nsanje kuno talandira nduna zosiyana-siyana. This issue I believe anafika pamalo pano enda anaona ndi chifukwa chani anakanama kwa president kapena kumpatsa report ya bosa. Anthu amanena kuti tikafuna kupha njoka timayamba mutu. Ndi chifukwa chake lero mawa lero anthu sanatukwane cabinet kapena kunena cabinet anena kuti Achakwera ndi abodza. Monga mukuonera baba, kodi mukhulupirira kuti anthu boma la MCP azayikhulupiranso? Pali ma project ambiri mina amene ndingakumbutse na amene ali akuchite pali kuno. Sona ya 2024 kunayankhulidwa kuti kumangidwa Gwanda Chakwamba highway kulibe. Tikukamba pano kunanenera kuti kumangidwa Gwanda Chakwamba XL kulibe. Tikukamba pano sewa Malaka wagumuka kale. Kodi kunoko anthu aziti chani za boma lanu mukamapereka ripoti ya bosa kapena tine mumalonjeza zinthu zomwe simukwaniritsa? Tikambe za Civic Near highway kulibe. Anthu ani misewu yovutikira. Ineyo pasona pacha chomwe ningalankhule kapena kungotsekera nkhani ya sona kunena kuti the sona is full of lies. Mwachuluka bodza. Malonjezo onse amene analonjezedwa kuno kuchigwa cha Shire Valley palibe chomwe chinakwaniritsidwa kapena kunena kuti project inamalisidwa. Ma project onse amangoyambidwa ndi kusiyidwa. Kuli project ya Mega Farm kuchikwawa, kuli makanala okhaokha. There's nothing on the ground.
musona a president alephera kupereka solution, permanent solution ya njala. Climate change ndiye ntisiya hapo, koma tili ndi madziko longa tunsanje amakhala kuyenda 24 hours. Tati paseni ma equipment irrigation Malawi muno, nkhani ya njala itisiye. Musona muja president akanika kupereka ma permanent solution ya mafuta Malawi muno. Akanika president kupereka permanent solution ya forex. Kodi kumanena kuti tili ndi atsogoleri otani. Mr. President, your cabinet has failed you. Ineru kanakhala inu, I could have fired the whole cabinet. Chifukwa achititsa manyazi munthu wankulu, apereka maripoti abodza. Funso nkumati kodi ndalama za ma project osewa zapita kuti ndipo wadyani mwana wa ndani ndalamazo. Komanso with the period of campaign, ma project ena ngati ano amene mwayamba muamaliza kapena is just a part of the campaigning ufuna kunamiza Malawi. Mwayiona chinthu chimodzi boma lanu kunena kuti Malawi tinayira m'maso simungati namize, so ni momwe tikuchitiramo. We are fixing this country. Kunama ife tizibweresa chilungamo pantaba mbalambanda aliyesa azionere yekha. Your cabinet, Mr. President, you have failed Shire Valley, you have failed this country. As I said, musona mwalepera kupereka permanent solution ya njala, mwalepera kupereka permanent solution ya mafuta komanso forex Malawi. Tosejo anthu ama business akulu ngati mwenye ma China wa amatumiza ndalama makwawo, amangodziwa kubweresa ni mapesi kota kugula katundu. Have you ever cross check kuti katundu amabwera iziwose ndalama zoma kunena zichaka kapena amakhala kungonamizira kuti ndalamazo akugula katundu akutumiza makwawo? Mr. President, you need to fix your cabinet, although the time is up. Thank you. Kumenekotu ndikuyankhula kwa Nthanda Khumbanyiwa, amene ndi munthu yekhayo amene wakhala akumenyera ufulu wa chitukuko cha Shire Valley. Iyeyu wakhala kuyankhulapo zinthu zosiyana-siyana makamaka mavuto amene amakumana nawo anthu akulowa Shire pa nkhani ya chitukuko. Nde apa amabwera kuzalongosola za kuzayankhapo zimene a president anayankhula mu State of Nation Address SONA, imene amanena kuti kunsanje kumalaka kwamangidwa nyumba 18 za polisi. Nde iyeyu anabwera kuzazionera yekha ndi kuzakuonesani kuti zimene zimanendo zicha ndi zabodza. Kulibeko zinthu ngati zimene aneneza kuti amanga, koma zinthu zidakalibe mkati kumangidwa, komanso zinayambida kalekale koma sizikutha. Nde zimenezo ndi zimene iyeyu anakamba, komanso kuti iyeyu walongosolapo za zinthu zimene anthu ambiri azitsogoleri mbuyomu kuphatikizapo ulamulirowu wakhala ukunamiza anthu akunsanje makamaka pa zitukuko zosiyana-siyana. Watchulapo ngati Gwanda Chakwamba highway ndi zina zambiri, Sidikmia highway, komanso zitukuko zambirimbiri zosiyana-siyana zomwe sizinachitike mderale. Nde ngati mwasangalasidwa ndi video imeneyi, tapanga ni subscribe komanso like. Zimene zinthu zimene tinakubwereserani, komanso tikhale tikubwereserani zinthu zina zimene zinakambidwa mu State of Nation Address ndi maumboni ena amene akuoneka kuti ngabodza. Tili ndi ma videos ndi nkhani zosiyana-siyana zokhuzana ndi zimenezi, kupangapo comment pa SONA. Takhalani pomwepo mmene tibwereso mchigawo china. Kufika nthawi ina mwakoma nonse. Zikomo.